That's how you do it. Just sitting there. Must have been well built and they're dead. Whoa, here we go. Oh no! Go pretty quick. Wow. Oh shit, see you. Oh shit. Fuck. 사지가 않네. Oh, that sounds terrible. He's really trying to move it backwards. Oh, God. Oh. Oh, shit. Holy shit.
нахер.今年の保管庫いかがですかということなんですが、今回このセントリーの耐火防水保管庫といいまして、実はですね、この保管庫めちゃくちゃ火災にものすごく強いんですよ。あ、そう。なんか見た限りはすぐ燃えそうな感じだけどね。いや、本当にすごいんです。災害で財産がなくなってしまうというのは、実は火災の場合っていうのがものすごく多いんですね。地震の時もそうですけど、二次被害での災害火災というのがすごく多いですから、火に強いもの、耐火性の高い保管庫ということで今回ご用意してます。で、どれぐらい火に強いか、これすぐ燃えそうなんで、近藤さん、これもう本当にすごいんですよ。Блядь! Твою мать. Я себе. На, молодец. Кто виноват? Вот, а я. Ох, ёпаное все, блядь.